Kelinci panan memiliki bulu berukuran sedang, terutama berwarna putih. Mereka mempunyai mata merah, dan badan mereka memanjang dengan kepala asimetris. Mereka memiliki telinga lurus dan berukuran sedang, tekstur tubuhnya tipis. Meski tidak lemah, mereka memiliki berat rata-rata 4,5 hingga 4,8 kg, namun dengan pengemukan menyeluruh, berat hewan masih bisa bertambah dan bisa mencapai 5 kg.